İnanmazsın ama gökyüzünde pamuk gibi hafif görünen o beyaz bulutlar aslında yüzlerce ton ağırlığında. Bilim insanlarına göre ortalama büyüklükteki bir kümülüs bulutu yaklaşık 500 bin kilogram ağırlığa sahip. Bu da yaklaşık 100 tane yetişkin filin toplam ağırlığına denk geliyor. Peki, bu kadar ağır bir kütle nasıl oluyor da gökyüzünde asılı kalabiliyor? Cevap, bulutun içindeki su damlacıklarının çok geniş bir alana yayılmış olması ve altındaki sıcak hava akımının bu ağırlığı yukarı doğru itmesinde saklı.